semua adalah pejuang. Berjuang buat diri kita sendiri, memperjuangkan masa depan. Layaknya para pahlawan kemerdekaan, perjuangan memang tak semudah membalikkan telapak tangan. Karena di balik perjuangan ada kemerdekaan yang menanti untuk diraih. Inilah yang juga dilakukan oleh para pahlawan. Mereka memperjuangkan kemerdekaan dengan bercucuran keringat, bertumpah darah, mengerahkan seluruh jiwa dan raganya demi satu kata, merdeka.